Helo a chroeso i bennod arall o'r pod llyfrau gan lyfrgelloedd Sir Gar. Enw fi yw Alaw. A fi yw Josh. Podcast heddiw, y topic bydd ni'n disgwrsio amdano yw Ffitrwydd dynion. Wel, Josh, fel dwedes ti'n gynharach, mae'r pwnc heddiw yn ymwneud â ffitrwydd dynion gan ei fod yn fis Movember. Wyt ti wedi gwneud rhywbeth o'r blaen ar gyfer y mis hwn, Josh? I bod yn onest, Alaw, na, ond mae gen i ffrindiau sydd wedi tyfu moustache a barddau fel rhan o Movember. Ond cyn o'n i'n neud ymchwil am y podcast hyn, o'n i ddim yn gwybod llawer amdano fe. Ffinius i allan, mae yna niferoedd y ffordd i cael cymryd rhan yn Movember, rwy'n flin, fel tyfu moustache, neu redeg 60 km yn Tallwedd. Mae cwblhau 60 km yn swnio'n gamp a hanner. Nid yw'n swnio'n hawdd yn enwedig gorfod i'w wneud yn y glaw, neu'n bosib eirlaw yn ganol mis Tachwedd. Ble gall ein gwrandawyr gael mwy o wybodaeth ynglyn â Movember, Josh? Mae yna hawdd, jyst mynd i movember.com. Mae yna llawer o wybodaeth ar y wefan yna, dim ond amdano y campaign Movember, ond agweddau arall o iechyd dynion, iechyd cyffredinol, iechyd meddwl, pethau fel yna. Oes gen ti ddiddordeb mawr te mewn cadw'n ffit ac yn iach? Wel, rwy yn diddori yn ffitrwydd ac iechyd, mwy iechyd yn unrhyw beth, yn bwytau iachus. Pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n casau ymarfer corff. Pan o'n i'n tyfu lan, pawb yn neud ymarfer corff am pleser a sport. Felly, rwy yn ymarfer corff, dim gyda unrhyw cysondeb, i bod yn onest. Rwy'n hoffi dechrau wneud syrffio, mae'n eitha ysbryd. Hefyd, yn diweddaraf, nes i Ninja Warrior yn Swydd Gloucester, oedd yna eitha ysbryd. Nes fy mrawd i cochi sgidiau, a nes ni redeg yn y goedwig a milltiroedd heb sgidiau. Yn fy marn ni, mae'n bwysig mwynhau eich rwtîn yma ar y corff, oherwydd os ni'n wneud hyn, bydd e ddim yn gweithio yn y tymor hir. Yn ôl ymchwil, mae rhan fwyaf y bobl yn rhoi lan rwtîn ymarfer corff ar ôl 6 mis, ac ei addewidion blwyddyn newydd rhwng 6 i 8 wythnos. Rwy'n hefyd yn hoffi cerdded. Hwna beth fi'n neud rhan fwyaf o'r amser, a rwy'n hoffi gwrando i Boro Box pan rwy'n cerdded. I ddweud y gwir, Josh, rydw i wedi edrych ar y ddau fath o lyfrau printiedig sydd ar gael ar y we o gylchgronau ffitrwydd dynion y mae llyfrgelloedd Sir Gar yn ei gynnig. Fi wedi cael fy synnu gyda nifer fawr o ddewis sydd ar gael. Mae yna nifer fawr o ddewisiadau o lyfrau y gall ein gwrandawyr benthyg o'r llyfrgell leol. Neu gallwch yn wir dadlwytho e-lyfrau oddi ar Boro Box neu gylchgronau ar Libby a Press Reader, sef apiau sydd hefyd ar gael ar wefan llyfrgelloedd Sir Gar. Mae hwnna'n hollol wir, Alaw. Rwy'n credu os mae unrhyw dyn yn cael diddordeb mewn gwella ei lefelau ffitrwydd, dylen nhw edrych yn y catalog y llyfrgell. Mae yna llawer o adnewyddau. Hefyd, os ydych chi'n penderfynu gwella eich fitness, eich ffitrwydd rwy'n flin, am dynion a fenywod, mae yna tu fewn i llyfrgell, mae yna 2 recharge bikes, mae yna read and charge, mae yna sefyll am, yn y llyfrgell. Ych chi weld nhw, Alaw? Gwelais yr rhain wythnos diwethaf yn llyfrgell Llanelli. Roedden nhw'n edrych yn wych, ond nid wyf wedi trio nhw allan eto. Beth yw'r syniad ti'n ôl iddynt? Wel, chi'n methu chi'n mynd i weld nhw straight away pan chi'n mynd mewn i'r neuadd. Maen nhw mor lliwgar, ond dim ond
beic ymarfer corff nhw, ond maen nhw am chargio eich dyfeisiau symudol. A felly, y mwy chi'n pedelu, y mwy chi'n chargio eich dyfais. Mae'n ffordd wahanol o wneud ffitrwydd. Ac chi'n gofyn, fi wedi bod yn ddefnyddio nhw. Chwarae teg ydi Josh, wel pam lai, fe na i trio nhw. A maen nhw'n gret i helpu'r ymgylchedd gan nad ydych yn defnyddio neu'n gwastraffu unrhyw drydan. Rwy'n credu dyma bwynt da i ni gymryd anadl a thoriad, a mynd at ran yr hen bapurau o ein podlediad, mwyn gwrando ar hanes yr hyn a droddwyd yn y bapurau lleol yn Sir Gaerfyrddin. Helo a chroeso i'r podlediad hen bapurau o lyfrgell rydym. Fe enw i yw Matthew a dyma Claire. Helo. Heddiw byddwn yn edrych ar erthyglau o 1920 a ymddangosodd yn yr Aman Valley Chronicle. Papur newydd wythnosol, dwyieithog a oedd yn cylchredig yn Nyffryn Aman a Dwyran Sir Gaerfyrddin rhwng 1913 ac 1959 oedd yr Aman Valley Chronicle. Dechreuodd y papur newydd ar y 420 o Gorffennaf 1913 a daeth i ben ar y 420 o Fedi 1959. Ni chafodd y papur ei gyhoeddi rhwng yr 8th ar 20 o Ionawr a'r ail o Fedi 1915, oherwydd bod tân wedi dinistrio'r periannau cynhyrchu. Prynwyd yr Aman Valley Chronicle gan y South Wales Guardian Group yn 1959, sydd yn dal i gael ei gyhoeddi heddiw. Teitl yr erthygl gyntaf oedd Shot Firing Accident in Pantyffynnon. Pentrefan bychan yn ardal Rydaman yw Pantyffynnon o fewn pellter cerdded i'r dref. Shot firing accident at Pantyffynnon. 3 fingers blown off. While shot firing at the Park Colliery, Pantyffynnon, on Saturday morning last, about 11 o'clock, a serious accident befell Willie Oliver Evans, son of Mr. D.M. Evans, newsagent, of 8 New Road, Armanford. The unfortunate man is a minor, and the injuries received involved the loss of 3 fingers, which were blown off, as well as injuries to the arm and face. He was attended to by Dr. Stewart and conveyed a few hours later to the Swansea Hospital, where he now lies. On going to press, we understand that he is making fair progress towards recovery. Mae hynny'n swnio'n gas. Roedd ddim yn gallu olrhain hanes teulu'r dyn anffodus drwy'r gwefannau Ancestry a Find My Past, sydd ar gael yn rhad ac am ddim yn y llyfrgell. Drwy chwilio am ei enw ar y gwefannau, daeth o hyd iddo nhw'n byw gyda'i rieni a'i frodyr yn 4 oed ar gyfrifiad 1915. Yna, daeth o hyd iddo 10 mlynedd yn ddiweddarach ar gyfrifiad 1911, yn 14 oed, eto gyda'i rieni a'i frawd, ac roedd chwaer wedi ymuno â nhw. Erbyn ei fod yn 14 oed, roedd yn gweithio fel labrwr glofa uwch ben y ddaear. Bydd yn ddiddorol i ddarganfod beth ddigwyddodd i'r teulu yng nghyfrifiad 1921, ond ni fydd y wybodaeth honno ar gael am ychydig fusoedd. Fodd bynnag, adnodd amrysiadwy arall ar Find My Past yw cofrestr 1939. Mae hyn yn dangos bod William erbyn hynny wedi priodi gwraig o'r enw Ivy, a bod ganddynt ferch 12 oed o'r enw Rachel. Mae'n amlwg gweithaf yr anffawd a gafodd yn 1920 ei fod wedi parhau i weithio yn y lofa. Ei fod wedi cael teulu, ac yn y diwedd bu farw yn 82 oed yn 1979. Daw ein herthygl nesaf o rifyn Mawrth 1920 yn ddrwg da fi, o'r Aman Valley Chronicle. Llan Sadwrn Fallen Heroes, Unveiling Ceremony. The first cenotaph erected to the memory of fallen heroes
in this county was unveiled on Thursday last by Mr. John Hines, MP, the Lord Lieutenant of the county. Mr. W. Llewellyn Williams, the well-known KC, who is a native of the parish, presided. The call and the response. The district responded nobly in providing soldiers to defend our country during the Great War, 1914 to 1918. Out of a population of about 700, 61 young men donned the King's uniform, and of these 11 made the supreme sacrifice. The monument erected to their memory cost nearly £350 and was erected by the parishioners who generously contributed the sum of £260 within a period of 14 days. Fel y soniwyd yn yr erthygl, hwn oedd senataf cyntaf a godwyd yn Sir Gyfyrddin. Pentref bychan rhwng trefi Llandeilo a Llanymddyfri oddi ar yr A40 yw Llansadwrn. Cafodd y gobeb yma ei chodi cyn i'r strwythur parhaol gael ei adeiladu yn Whitehall yn Llundain. Gweithaf tloti cymharol yr ardal, mae'r ffaith ei bod wedi gallu codi 260 pint mewn pythefnos yn dangos y teimlad cryf o golled yn yr ardal ar ôl i 11 o ddynion gael ei lladd yn y ryfel mawr. Mae'n ddiddorol nodi bod sefyllfa'r arglwydd raglaw a nodir yn yr erthygl yn dal i fodoli heddiw. Yn wir, mae gan bob sir ei arglwydd raglaw ei hun, sef cynrychiolydd lleol ei marhydu y frenhines. Buon yn ymchwilio i brif ddyletswyddau'r swydd ar wefan Cyngor Sir Gyfyrddin, ac yn fyr maent yn cynnwys. Trefnu ymweliadau aelodau o teulu brenhinol a derbyn ei ahebrwng ymwelwyr brenhinol fel y bobriodol, cyflwyno medalau a gwobrau ar ran y frenhines i unigolion, grwpiau gwirfoddol a sefydliadau busnes, cymryd rhan mewn digwyddiadau dinesig, gwirfoddol a chymdeithasol yn y sir, cysylltiad genedau lleol y llynges brenhinol, y môr filwyr brenhinol, y fyddin, yr awyrlu brenhinol a'r lluoedd cadetiaid cysylltiedig. Yr arglwydd raglaw presennol ar gyfer Sir Gyfyrddin yw Sarah Edwards, cyn ddarllenydd newyddion y BBC, sydd wedi cael dal y swydd ers 2016. Hoffai llyfrgelloedd Sir Gar, diolch i'r grŵp South Wales Guardian am ei caniatâd caredig i ddefnyddio'r erthyglau hyn yn ein podlediad heddiw. Gobeithio eich bod wedi mwynhau ein podlediad hen bapurau o lyfrgell Rhydaman heddiw. Gwrandewch am fwy o bodlediadau'n cael ei ryddhau yn fuan. Diolch am wrando. Wel, roedd yr hen bapurau yno yn ddiddorol iawn. Storiau llawn disgrifiadau manwl. Gwych. Gobeithio fod chi wedi mwynhau ein podcast heddiw. Dilynwch Cymaddensio Libraries ar Facebook neu Twitter i cadw lan yn y dyfodol am digwyddiadau neu erthyglau newydd. Diolch am wrando. Diolch yn fawr am wrando. Hwyl fawr am y tro.